Tus poj niam no nws tau nrog nws tus txiv sib ceg thiab nws kuj tau chim siab, nws thiaj tau muab tshuaj coj los noj kom tsaug zog thiab tua nws tus kheej tuag lawm. Thaum tus me nyuam ntxhais ntawm no ib leeg nws tsis paub dab tsi, nws kuj tau ua si nyob rau hauv tsev yam li kaj siab lug xwb, nws tau tso cov dej ntawm no coj los puv rau lub tsev ntawm no tag nrho li. Nws kuj tsis paub hais tias nyob rau lub tsev ntawm no muaj qee yam uas txaus ntshai heev li. Thaum sawv ntxov nws sawv los ua cas nws niam tseem rov qab pw li qub xwb, yeej tsis sawv, nws xav mus ua si nyob rau sab hauv tab sis nws ncav tsis cuag lub qhov rooj yuav qhib mus. Thaum no nws npom cov ntawv ntawm no, nws kuj nqa coj mus rau nws niam nyeem thiab tab sis nws niam yeej tsis sawv los nyeem li. Nws xav tias yog nws niam chim siab rau nws tab sis mas nws kuj muab nws niam siv zog nyem ua rau tau tshuaj ntawm no nws poob los nws mus khaws thiab nws tau nug nws niam tias cov tshuaj ntawm no puas zoo noj. Yog li ntawd thaum no nws ua si nyob rau hauv no tab sis kuj hnov lub xov tooj nrov, nws thiaj li nce mus muab lub xov tooj coj los txais tab sis nws tsis yus ceev faj ua rau nws vau thiab lub xov tooj tau poob lawm. Thaum no nws saib yog nws txiv hu los tab sis nws txiv kuj tau xav tias tej zaum yog tus niam tseem chim chim rau nws txiv xwb vim tias nag hmo nkawd tau sib ceg heev li. Yuav cia los tias tsis tau rho txaj xav pas xiaj tau li xwb. Yog li ntawd thaum no tus me nyuam ntxhais ntawm no tau muab nws niam cov qhov peeb coj los tham ua si. Cov ntawv ntawm no kuj yog nws niam tau sau tseg hais tias thaum xub nws niam yeej xav tias yuav coj nws mus thiab tab sis mas nws niam ua tsis tau li ntawd. Tus me nyuam ntxhais ntawm no nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 2 xyoos xwb, nws tsis paub dab tsi li, nws tseem xav tias yog nws niam tsaug zog xwb. Thaum no lub taub lij ntawm no kuj tau kub heev li, yog li ntawd tus me nyuam ntxhais ntawm no nws xav paub tias yog dab tsi, nws thiaj tau muab cev tes coj mus kov kub heev li, nws thiaj tau quaj thiab rov qab los rau ntawm nws niam. Thaum no nws los pw nrog nws niam ua rau nws kuj tsaug zog, ib pliag no nws kuj sawv los hnov tau tias nws tshaib tshaib plab, nws thiaj muab daim peeb los tim ntawm no coj los mus microwave tab sis mas ua rau daim no kub hnyiab tag lawm thiab. Thaum no nws thiaj tau coj los taws lub kav ntawm no muab coj los tso saum no tab sis kuj hlawv kub hnyiab tag thiab. Ua cas tsis zoo li txhua zaum uas nws niam ua rau nws noj li. Yog li ntawd thaum no kuj tau tshuab kom cov hluav taws ntawm no tuag tab sis nws tshuab npaum li cas los pheej tsis tuag li, tsuas kub hnyiab zuj zus xwb. Thaum no nws mus qhib rau lub tub yees ntawm no, nws thiaj tau nkag mus nyob rau lub tub yees no. Ua cas nws nyob ib pliag cas nkaus li txawv txawv, nws thiaj li tau qhib kom tawm tab sis mas qhib li cas los tsis tawm. Nws thiaj li tau phom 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 ib pliag zoo nkaus li lub tub yees yuav vau, kuj thaum kawg kuj ua rau nws kuj qhib tau lub tub yees ntawm no tawm lawm thiab. Thaum no ces cov dej ntawm no pib ntws los yuav nyab rau lub tsev ntawm no lawm tiag tiag vim tias nws phwj los rau tsev thiab muaj pab xiaj tib si. Tus me nyuam ntxhais ntawm no tsis paub, nws kuj tseem ua si tas zog rau hauv xwb. Nws tau ua si thiab tsawv nws cov khoom ua si coj los nqa ua si no ua rau lub taub lij ntawm no nws tau plam poob los rau ntawm lub chaw lij khaub ncaws ntawm no kub hnyiab tag li. Yog li ntawd thaum no nws tseem los saib neem los zem luag ntxhi xwb tab sis mas ib pliag xwb ua cas lub neem cia li tuag lawm thiab. Tam sim no ces nws kuj tsis paub tias yuav ua cas, pas xiaj los ntau li ntau xwb ua rau nws kuj tsis paub tias nws yam txaus ntshai thiab nws tseem mus kov. Tom qab no nws thiaj li tau hnov ib co neeg tham lus sab nraud, nws xauj ua cas yog cov neeg lawv tab tom tuaj nrhiav yuav kho fais fab, tab sis nws tsis paub tias yuav hais li cas lawv thiaj paub tias nws nyob rau sab hauv no. Thaum no nws cia li tsaug zog lawm thiab. Lub sij hawm no ces nws kuj rov qab sawv los, thaum nws sawv los txog ua cas dej los nyab rau lawv lub tsev tag thiab tseem muaj cov fais fab ntawm no nws tawg, ua rau muaj cov txhais lav hwj ntawm no ntau tshaj plaws li. Nws ntshai ntshai thiab nws thiaj li tau quaj, nws niam los yeej tsis sawv los li. Thaum lawv tuaj kho tau fais fab ces ua rau lub taub lij ntawm no rov qab ciaj thiab lub kav ntawm no rov qab cig. Nws niam npaum li cas los yeej tsis sawv li. Thaum no nws thiaj tau sawv tawm mus rau sab nraum zoov thiab muab nws tus me nyuam ab ntawm no cuam rau sab hauv, nws yuav tab tom yuav nce yuav dhia tab sis mas muaj neeg nyob ze ze ntawd hais tias kom nws rov qab nkag mus hauv tsev thiab tsis txhob dhia. Nws tau rov qab nkag mus rau lawv hauv tsev. Thaum no nws mus saib lub xov tooj ces nws txiv hu los, nws thiaj tau mus txais. Nws txiv nug tias, Me ntxhais, koj niam ne? Kuj tsis tau qhia rau nws txiv tias nws niam tsaug zog lawm. Yog li ntawd nws txiv kuj tau hais rau nws tus me ntxhais ntawm no hais tias, Hais rau koj niam hais tias tag kis xwb kuv los lawm, thiab hais rau koj niam tias thov txim. Thaum no nws kuj tau hais rau nws niam tias nws nqhis dej. Yog li ntawd nws tau pom qhov kua ntxhua khaub ncaws ntawm no nws nqa los rau nws niam tias puas zoo haus, tab sis nws niam yeej tsis teb li. Yog li ntawd nws thiaj tau nqa khiav coj mus laub rau lub taub ntawm no yuav haus, tab sis nws tsis ceev faj ces kuj nchuav tag thiab. Yog li ntawd thaum no nws saib ua cas yeej tsis zoo haus thiab nws thiaj tau nqis los rau sab hauv no, kuj yog tias muaj dej thiab muaj txhais lav hwj ntau tshaj plaws li. Thaum no nws kuj tau los pom txog cov khoom noj uas twb noj tau peb hnub dhau los, tab sis nws tshaib tshaib plab nws thiaj tau muab noj. Nws nqa los rau nws niam noj tab sis nws niam tsis sawv los. Thaum no nws txiv rov qab hu los nug tias, Me ntxhais, koj niam ne? Kuv niam tsaug zog lawm. Nws txiv saib ua cas tsuas pom hais tias nws niam tsaug zog xwb, nws txiv thiaj li hais kom tus me ntxhais ntawm no txhob tua xov tooj, ces nws txiv thiaj tau rov qab los rau tom tshav nyob hoom yuav ya los nrhiav nkawd. Tab sis tus me nyuam ntxhais ntawm no nws tau nqa cov khoom noj nrog rau ib co tshuaj ntawm no coj los nug nws niam hais tias puas zoo noj. Nws nug npaum li cas los nws niam yeej tsis teb nws li. Yog li ntawd nws xav tias nws niam yeej tsis cem thiab nws thiaj li muab noj, tsis paub tias nws noj mus pes tsawg ntsiav. Thaum no nws noj tag ua rau nws thiaj li vau thiab tsaug zog tsis hnov li lawm. Lub sij hawm no ces cov fais fab nyob rau hauv tsev no thiab lub taub lij tau kub ncho pa lug xwb. Thaum no cov fais fab no xov thiab tuag tas lawm. Lub sij hawm no ces nws txiv kuj tau dhia rov qab los tab sis kuj muaj hmoo. Thaum no nws txiv rov qab los nws kuj tsis tau tuag thiab nws kuj tseem tau ua si thiab ua lub tsev zoo nkauj ntawm no rau lawv. Tab sis kuj muaj neeg tau hais tias tus me nyuam ntxhais ntawm no tau tuag lawm thiab. Yog li ntawd zaj neeg ntawm no ua los ntawm lub neej tiag tiag, tshwm sim nyob rau txawv teb chaws. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus saib zaj neeg no txog thaum xaus. Twb muaj tau 16 xyoo tus tshuaj no tseem pab tau kuv, kuv mas zoo siab tshaj plaws li na. Kuv mob tsev me nyuam, kuv mob ntev ntev los lawm ua rau kuv nruj leeg pob tais, caum yaum tes caum yaum taw, mob plab mob mob duav nrog tsis tau txij nkawm na. Ces wb thiaj mus kuaj ces lawv hais tias kuv lub ncauj tsev me nyuam mob loj heev lawm ces cia lawv tso ib qho ntshav coj mus kuaj nram ub seb puas yog kuv lub ncauj tsev me nyuam ntxeev ua ung thư lawm no. Ces kuv ntshai ces kuv thiaj saib saib pom tus me cov tshuaj no na, kuv thiaj yuav nws cov tshuaj no. Ib xuv nws yog tsib taub li no coj los noj na. Ces mus kuaj ces kuv tus mob nws zoo lawm, nws tsis mob loj lawm, ho kuv tus kheej los kuv yeej pom tau tias nws zoo lawm no na. Tus tshuaj no es pab tau zoo tiag tiag na, kuv twb mob tau 16 xyoo tus tshuaj no tseem pab tau kuv, kuv mas zoo siab tshaj plaws li na.